Maastikukujundus hõlmab nii planeerimist, projekteerimist, väljaehitamist ja hiljem ka hooldamist. No maastik igal juhul kujuneb ise, sellepärast et nii kui inimene annab looduse volile, nii hakkab loodus seda maastikku kujundama. Et küsimus on ainult selles, et kas lähtuda rohkem looduslikest tingimustest või siis jätta täiesti inimese poolt. Üksi pulgi joonistatakse lahti tulevase aia mõõdud ja kõrgused, planeeritakse pinnas ja veekogud, teed ja terrassid, valgustus- ja istumiskohad. Need joonised ja lõiked on tulevase aia selgrooks. Selle alusel koostatakse kaustade viisi projekte. Lillede istutamisest on asi esialgu kaugel. Pigem sarnaneb see töö tavalise ehitusprojektiga. Kui oled algusest peale leidnud, et sulle see meeldib, oled seda asja õppinud, tead, millega on tegu ja see annab kindlust ja tuge, et oleme õigel teel ja asjad lähevad hästi.